Si tu cherches une recette équilibrée, bien protéinée et très simple à réaliser, il faut absolument que tu testes ça. Tu vas commencer par mélanger des pommes de terre et des carottes râpées avec de la mozza, 2 œufs, des noix mixées, un peu de persillade et pour finir, j'ai ajouté un troisième œuf. Tu vas ensuite étaler la préparation sur une feuille de papier cuisson, direction le four 25 minutes à 180 degrés. Dans une poêle, tu vas faire cuire 2 morceaux de poulet une dizaine de minutes jusqu'à ce qu'ils soient bien dorés et ensuite avec une fourchette, tu vas l'effilocher. La galette est super croustillante, tu vas pouvoir la garnir avec tout ce que tu veux. Moi j'ai mis un pot de cottage cheese avec de la moutarde, des feuilles de salade, un peu de chou rouge, le poulet, un avocat, des petites herbes et un filet de vinaigre balsamique. Tu n'as plus qu'à rouler la galette sur elle-même et là tu vas avoir le meilleur sandwich de légumes que tu n'auras jamais mangé.